Bojang, congratulations for the great performance. Welcome back. We are saying, I mean, how would you reflect on the 2023 under 20 championship? I think it's a successful championship because looking at the competition, at the whole competition, the force was this a youth competition. Development is key. We make sure that we put up a respectable performance, that is number one, and qualifying to the World Cup as well, which we achieved. Going to the final as well. We are able to achieve all those. Playing up to the final, we didn't concede a goal. In every game we've scored except the final. Won the first time to get a hat trick in the Africa Under 20 Championship. Voted coach of the first round and the first time qualifying the team to the final. I mean, definitely I feel it's a big achievement, even though we were unable to win the trophy, but it's a big achievement compared to the previous AFCON championship. What did not click against Senegal in the final? What was the problem? Actually, we made a mistake and we were punished. So the whole game we were chasing the game. So that forced us to not to play actually the system that we used to play, because we wanted to equalize and win. We need two goals to win the game. So that was the difference. And Senegalese team, when they scored the goal, they were very well organized at the back. So I think we've learned a lot from that game and the whole competition at large, which we will improve before the World Cup. The absence of Rashid Njai in that final, does it in any way affect your approach? Well, actually, Rashid was playing week in, week out. Bailo step up. He stepped in for Rashid. He also put up a respectable performance, but he played one game before the final. Rashid could have been better because consistently he was playing and he was performing. So you can see that Bailo did more of defending than supporting the striker at the attacking third. No, but nonetheless, he also put up a respectable performance. We prepared all of them and expect that they would all deliver. Now that we've qualified for the World Cup, we have a lot of young talents out there in Europe who have never played for the Gambia. Are we going to see new faces in addition to your team? Well, this is a team that we've built from the WAFU. We need continuation. If we want to bring in so many players, that means we're going to rebuild the team again. We still have faith, and we still have faith in the players that we have. We stick to them. It is possible we make one or two adjustments, not more than two adjustments. But personally for me and together with the technical staff, we all have trust and confidence in these players that anywhere they can represent the nation. How do you feel being the first Gambian coach to win a silverware in the Under 20 African Cup of Nations? I feel very happy. The most important thing is we unite the nation and everybody was behind the team. That was amazing to me because indeed we have our differences, but when it comes to the Under 20, I do have so many calls, messages that we are all praying for you, we are all behind the team. So definitely, indeed, that makes me very happy. And being voted coach of the first round, to be honest, that shows that technically the whole technical team has done a very good job. What do you think really worked for you throughout the tournament since the beginning? It's always the game plan. It is the tactical approach of the games. The players are tactically very well disciplined. They understand exactly the system that we play and how we play it. That is what helps us to achieve all what we want, we achieve at the end of the day. Thank you so much, Coach. You're most welcome. That was Coach Abdoulie Bojang, the head coach of the Gambia Under 20, speaking to the press shortly after their arrival. The Gambia Under 20 just arrived at the international airport, Banjul International Airport, and they are currently checked in so that, you know, we can witness the grand welcoming by the supporters out there. We have thousands of supporters right now standing outside waiting for the players to come out so that this celebration can start. As announced by the Gambia Football Federation, this celebration would start from the airport here through the Westfield to traffic light up to the GFF headquarters in Kanifing. So it is not going to be an easy night today. We have a lot of ambience out there. A lot of Gambian fans are out there waiting for the arrival of these players. We will try to speak to some players, especially the captain of the team and the top goal scorer of the team, who is Adama Bojang. Those of you viewing Kerr Fatou right now, we are at the Banjul International Airport, where the Gambia under 20 arrived from their visit to Egypt. And then right now, they have already checked in and then they are going out. We will go and wait for the grand welcoming of our Scorpions, the gallant Scorpions. But shortly before that, we want to have few words with the captain of the team, Alhaji Saine, who has an outstanding tournament throughout, winning two man of the match award. Captain. Suma ñaari yooyu la. The captain is currently arranging his baggages before we depart from this place. But we'll have him on camera shortly to talk to Kerr Fatou about his reaction towards the success that they have made in Egypt. Captain, just quickly, could you please tell us your reaction from the tournament where you won two man of the match awards, and then you were in contention to win the player of the tournament as well? Yeah, first of all, I would say Alhamdulillah, you know, because you can see the tournament also is not easy tournament. Yes, we have many people there also. But Alhamdulillah, the two man of the match I win is just I concentrate. It's only that football, you need to concentrate and focus. And then I thank also my coaches also, my technical staffs. Yeah, they did well. They did wonders. Yeah. What do you think really worked for you people throughout the tournament in Egypt? Yeah, in Egypt, I don't wanna say much about, but let me just say something, you know, because we are going back for the training because we don't have time also. Yeah, I think it's just 2 months we go, I think, yeah, because it's not gonna be easy there. We are going to face many people there, yeah. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. All right. That was the captain of the team, Alhaji Saine, who won two man of the match awards during the tournament. And he was even in contention to win player of the tournament. Had it been the Gambia won the tournament, Alhaji might just have been awarded player of the tournament, or even Adama Bojang. We will look around for Adama Bojang. If we see Adama Bojang around, we will have few words with Adama Bojang. Wolu le naata, i futata naŋ jaŋ, puru kabiriŋ i taata nuŋ Egypt, ka tournamentoo ɲiŋ taa i ye a play jee. Ali ye a je le moolu ye jaŋ be faariŋ ɲaamiŋ, jaŋ maŋ dali ka faa teŋ. Bari niŋ i ye a je jaŋ be faariŋ teŋ, i la Gambianoolu la supporterolu minnu ye a loŋ ko wolu le be kooma jaŋ, i be support dii kaŋ Gambianoolu la Egypt, wolu le naata jaŋ bii, i naata puru ka playerolu benduŋ jaŋ. Anduŋ ŋa fansoo doolu je ɲiŋ dulaaŋo to jaŋ. So, m be a try la puru n niŋ i ye wordsolu soto. I maŋ a je wo le keta technical teamoo niŋ certain players, saayiŋ saayiŋ teŋ i bi taa kaŋ i la busolu to. So, ŋa moo soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko ate ka Gambia la kuwolu support baake le, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Ousseynou Gambia ti. N niŋ Ousseynou be two words fo soto la, miŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la. Bari m maŋ a miira Ousseynou be Tom Saintfiet la kumoo fo la jaŋ bii. So, Ousseynou, bii n fele airport to jaŋ, n naata ka Gambianoolu la, Gambia la under 20 ka i benduŋ, after i la successful tournamentoo ɲiŋ na. I si a fo noo moolu ye, ite la kontaani daa mu miŋ ti, ka taa ɲiŋ under 20 le. As a Gambian, ŋa a meŋ ɲiŋ mu historical ti, the first time in history ŋa ɲiŋ leveloo soto after m ka taa miŋ fanaŋ Ghana kontaanoo warata, a maŋ daŋ finaloo dama, bari ŋa taa World Cup le fanaŋ. So ŋa a meŋ dindiŋolu ye taarikoo ke Gambia jaŋ. So it's responsibility for all citizens. Bari i taata final ɲaa wo ɲaa, kuboo maŋ naa ɲaa wo ɲaa. Bari i la kata kuwo niŋ i la kuwo bee, m bee ŋa beŋ airport to jaŋ, ŋa naa ŋa i welcome. Wo le ye a tinna moo bee ye i la sooloo bula, naata jaŋ puru ka i welcome. Ka i motivate ka a yitandi le ko, Gambia be ali kooma le, fansolu be ali kooma le, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Biriŋ 5 o'clock, bro, ntolu doolu be siiriŋ jaŋ ne ka ali batu kaŋ, you know. So this is a national history. So ɲiŋ ne Gambia diiyaata, i maŋ a je football a ka moolu unite ɲaamiŋ. Biriŋ football la, moo bee keta kaŋ kiliŋ ti, moo bee keta moo kiliŋ ti. So in Gambia, for the Gambia, our homeland. Yeah, man. Baraka baake waati Ousainou. Wo le keta Ousainou Gambia ti, moo miŋ ye a loŋ ko ate a ka Gambia support. Baadiŋolu, ali ka wuuroo miŋ moyi, wo le keta fansolu miŋ ye a loŋ ko i ye allow puru i ye duŋ airportoo kono jaŋ. Wolu le be wuuri kaŋ wo ɲaama teŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ duŋ, m bi taa kaŋ ne ŋa taa busoo ɲiŋ to, because ŋa moolu soto jaŋ ne, thousands of Gambians are out there waiting for these players to arrive puru i ye grand welcoming ke ka bo airportoo to jaŋ, ka taa fo Westfield, ka bo Westfield ka taa fo traffic light, ka bo traffic light ka taa fo GFF, miŋ keta Gambia Football Federation la headquarters. So, m bi taa kaŋ wolu to teŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Ŋa a je le, ali ye a je le, fansolu naata, i be ɲapi kaŋ playerolu kaŋ, i be support kaŋ, i be welcome kaŋ, sound, wo keta playerolu la kontaani kuu baa le ti. Supporterolu bi naa kaŋ, i be playerolu hug la. Nka i be playerolu hug la. I maŋ a je, moo doo fanaŋ fele, a lafita ka a la brother Kako la hug, because wo le keta Salif Koli ti, Gambia la number 8 o tournamentoo kono, miŋ ye number 8 o ɲiŋ duŋ, a la fansolu le naata ka a benduŋ teŋ. I be a fo la ko bayano, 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 bayano. I naata ka ate le wenduŋ teŋ. Bari security maŋ lafi i ye futa player ɲiŋ ma. Fo puru player la safety ɲiŋ. Wo le ye a tinna i maŋ lafi ka futa player ɲiŋ ma. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ mu Smiling Coast Fans Club le ti. Wolu le be jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. I be denkiloo la teŋ. Baadiŋolu, niŋ ali ye a je, wo le keta Smiling Coast Fans Club ti. Wolu le be wo denkili diimaa la kaŋ, i be doŋ na, i be wuuri la. Saayiŋ saayiŋ teŋ ali ye a je, player la busoo le mu ɲiŋ ti, ali ye fansolu je le, i be nataaloolu taa la, i be videolu taa la, doolu be doŋ na, i be denkiloolu laa la, i be player welcome kaŋ. Paaraŋolu duŋ fanaŋ be i la dookuwo ke kaŋ ne, ko i ɲinta ka a ke ɲaamiŋ, kaatuŋ i maŋ lafi moolu ye futa player la, puru i ye player taa i ye i mantoora. Bari niŋ ali ye a je le saayiŋ saayiŋ teŋ, player la busoo le wo ti, i be duŋ kaŋ i la busoo kono. I be duŋ kaŋ i la busoo kono saayiŋ saayiŋ teŋ. I maŋ a je, paaraŋolu be fansolu ɲoodi kaŋ puru player ye chance soto, i ye duŋ i la busoo kono ɲaamiŋ. Niŋ ali ye a jiibee, miŋ ye naafoo duŋ teŋ, wo le mu Gambia la capitainoo ti, Alhaji Saine, aniŋ miŋ be ɲoo bala, wo le Ibu Faye ti. Ibu Faye, ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be GFF la executive le kono. A be looriŋ dulaa to, a be player guide kaŋ puru player ye duŋ konoto. Club doolu batu, kaatuŋ ŋa a je le, Smiling Coast Fans Club aniŋ other fans club olu miŋ ye a loŋ ko i ka Gambia la national teams olu, i ka i faasaa, i ka i support. Hani i be jaŋ wo, i be Gambia ye banta la wo, i ka i faasaa. Ŋa a je le i naata i ye maakaŋ baa le ke, i ye doŋolu ke, ali ɲaa ye a je le, ŋa wo dulaŋo tolu bondi ali ye ne, kaatuŋ dulaa le miŋ ye a loŋ ko jee duuta le ruk, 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 ruk. N fele saayiŋ teŋ, n be taa kaŋ ne, sambi moolu be futa la. Bari n be muru la le na commentary kotenke, niŋ n futata sila baa ɲiŋ kaŋ miŋ keta main highway ti, niŋ n futata jee, kaatu niŋ n futata jee ŋa a loŋ ne ko convoi ɲiŋ be a siŋo talaa la le, ŋa fansolu batu, i ye naa naŋ, celebration o ye ke. M baadiŋolu, komeŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n fele saayiŋ teŋ ne, n fele n futata naŋ main highway ɲiŋ kaŋ, miŋ keta Brikama highway ti, n futata wo le to, n be ɲiŋ temboo miŋ na teŋ. Ali ye motoolu maaɲaa je le, ali ye a je le motoolu miŋ be siloo kaŋ. Bii moolu miŋ naata jaŋ, a siyaata baake le, a siyaata baake le, bii moolu miŋ naata jaŋ, a siyaata baake le. Ŋa fansolu je le, i bee be kontaaniriŋ, moo bee be kontaaniriŋ, maakaŋo be siyaariŋ, Masimma tiyo ɲiŋ jiibee, a be Masimma borondi la, a be piipoo ɲiŋ maakaŋ. Bari, komeŋ n ka taa ɲaamiŋ, moolu ka siyaa wo le ɲaama, motoolu fanaŋ ka lafaŋ kaŋ wo le ɲaama. Kaatu ŋa a loŋ ne ko fo bii janniŋ ntolu bi taa fo traffic lights, janniŋ n bi taa fo Westfield, ŋa bo Westfield, ŋa taa fo traffic lights, ka bo traffic light ka taa Kanifing GFF la office o to. N jikita komeŋ hani 12 maŋ sii de, bari miŋ be n bala la puru 12 ye sii, a te feŋ sii la. Niŋ ali ye a jiibee, ntolu be moto miŋ kono, moto miŋ be a nooma, moto fula dammaa wo le be ntolu niŋ playerlu be boosoo miŋ kono. Ali ye coach Henan miŋ keta coach Laye Bojang ti, a be siiriŋ boosoo ɲiŋ, a be siiriŋ a ɲaato. Na moto ɲiŋ a be a siŋo kandi kaŋ baake le, bari niŋ a ye a siŋo talaa domandiŋ, then m be fansolu tandi la le minnu ye a loŋ ko wolu be looriŋ mana daa la le, i be boysolu benduŋ kaŋ, i be wave kaŋ, i be a fo la i ye ko ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Na moto ɲiŋ, a niŋ speed le bi taa kaŋ, speed miŋ ye a loŋ ko a jamfata baake boosoo ɲiŋ faŋo la le. Bari m be a fo la driver ye a ye a siŋo talaa domandiŋ. Because convoy be ɲaamiŋ, a be tariyaariŋ baake le. Because n lafita le ŋa a je fansolu minnu ye a loŋ ko wolu le taata playerlu benduŋ kooma, i be maaɲaa miŋ ke kaŋ jee, n lafita ka wo le je. I la maakaŋo ɲiŋ, a be overla warariŋ kooma le, a be warariŋ kooma baake le. Ntolu duŋ be daamiŋ to jaŋ, m be jamfariŋ fansolu la le, m be jamfariŋ, boosoo ɲiŋ faŋo be daamiŋ to, n niŋ a be jamfariŋ ɲoo la le. Wo ye a tinna la, m be a fo la driver ye puru a ye a siŋo talaa domandiŋ, i si a je, ali faŋolu miŋ ye a loŋ ko atolu le be a jiibee kaŋ, ali maŋ naa naŋ jaŋ, ali si a je maakaŋo miŋ be jaŋ ɲiŋ tembeŋ na. N fele, m be duŋ kaŋ ali ye Lamin Saatee le kono. Ali ye a je moolu be looriŋ manoo kuŋo kaŋ, i be playerlu wave kaŋ, i be i la mobile lampoolu mala la, i be a fo la i ye ko ali abaraka, ali niŋ baara. M baadiŋolu, wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata, a niisiyoo warata. Komeŋ n ka a fo ali ye doroŋ, Gambia la ɲiŋ under 20, miŋ keta Laye Bojang na under 20 ti, itolu le first Gambian under 20 ti minnu ye a loŋ ko i ye AFCON la under 20 la finaloo ka a play. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, under 17 wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia ye a win ne ko siiɲaa fula, ali hakiloo be a kaŋ. Bari ɲiŋ doo, wo le keta siiɲaa foloo ti Gambia ye under 20 finaloo taa i ye a play. Ŋa a je le previous tournamentolu, n ka third position n ka wolu le taa, miŋ keta previous tournamentolu ti, n ka third position wolu le taa, n buka taa noo finaloo la. Bari Laye Bojang na ɲiŋ dindiŋolu keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i taata le fo finaloo to, i ye Gambia kaŋo jamfandi, i ye Gambia kontaani, i ye Gambia too jamfandi duniyaa kono. Hani kabi, ŋa a loŋ ne moolu miŋ ye a loŋ ko i ka footballoo follow baake le. Saayiŋ i be tara daamiŋ to, i kijoo be tara fara kaŋ ne. I ye moo wo moo niŋ Gambia ka pool kiliŋ miŋ keta FIFA World Cup ti in May, team wo team niŋ Gambia benta, banku wo banku niŋ Gambia benta jee, wo bankoo be ke la banku le ti miŋ ye a loŋ ko i be paree la Gambia kamma baake le. Kaatu ŋa kuu le ke Egypt, miŋ ye a loŋ ko Gambian teamoo, m maŋ a fo i ɲoŋ nana maŋ a ke de. Bari m maŋ a miira fanaŋ, nte la jeeroo to, m maŋ a miira nana ye under 20 soto miŋ ye a loŋ ko i ye wo maaɲaa ke Egypt. Kaatu niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ le maajoolu miŋ be play, hani goolu kiliŋo maŋ duŋ itolu la jaloo kono. I ye gooloo miŋ, wo le keta final luŋo ti, i niŋ Senegal benta daamiŋ to, Senegal ye i buutee kataɲaadaa 2 aniŋ hani feŋ. Wo luŋo le keta first ti, wo luŋo le fanaŋ be ke la last ti, n na ɲiŋ under 20 be katoo dundi la. Because n ka a fo duniyaa ye ko, we are coming for you. Brazil, we are coming for you. Brazil, we are coming for you. Uruguay, we are coming for you. We are not afraid of you. We are not afraid of you. You should know that we are coming for the trophy. What happened in Egypt is just a tip of an iceberg. We are coming for you in Indonesia. We are winning. We are conquering the world to bring the trophy to the Gambia. Ntolu le keta bankoo ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Modou Ceesay ɲolu la jamaanoo, miŋ keta Ousmane Jallow ɲolu la jamaanoo ti, wo under 17, ali hakiloo be a kaŋ, ŋa Brazil buutee kataɲaadaa 3-1 ne la, a ye duniyaa bee daa tu yelliŋ, moo maŋ feŋ soto i be miŋ fo la. Kaatuŋ Gambia keta banku le ti wo time la, moo jamaalu be jee minnu ye a loŋ ko i maŋ Gambia loŋ. Doolu be jee, wo le Gambia loŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ tourism ti. Bari footballoo la karoo la, Gambia too maŋ faramansaŋ jee baake wo saŋo la. Bari ŋa a je le n na under 17 miŋ keta Modou Ceesay ɲolu ti, Ousmane Jallow wolu, Tidiane Jaiteh wolu, Ibrahima Sohna wolu, i ɲapita Brazil kaŋ, i maata Brazil la, ko footballoo la luwaa ye a fo ɲaamiŋ. I ye i fiti fiti, i ye i fata fata, i ye i timpa, i ye i buutee, duniyaa bee ye a loŋ ko tooɲaa be diyaariŋ Ala ye, footballoo maŋ tara kara kiliŋ na, footballoo ye duniyaa bee le beŋ. Ali ɲaa ye a je le, kabiriŋ n futata Egypt, Nigeria, niŋ i ye Nigeria je, Nigeria have over 200 million people in their population. But niŋ i ye a jiibee ntolu, hani ŋa 2 million soto, saayiŋ saayiŋ ŋa 2 million soto, miŋ laata 2 million o faŋo kaŋ, damaŋ dindiŋ ne mu. Bari kabiriŋ n niŋ Nigeria ŋa kuwo seyi ɲoo la, ŋa a tandi i la le ko footballoo maŋ ke i la bankoo la waroo ti tumandoo, miŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, ntolu fanaŋ Gambia mu bankundiŋ ne ti, bari katadanfoo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a noo jawke le. Katadanfoo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a noo jawke le. Ali hakiloo be a kaŋ, atolu miŋ ye a loŋ ko ali ka footballoo follow. 2007, Nigeria ye n buutee le kataɲaadaa kiliŋ aniŋ hani feŋ. Wo match wo keta match le ti miŋ ye a loŋ ko, that match was Gambia's best game so far in that tournament. Ŋa Nigeria play le kabiriŋ match wo starting fo ending, match wo ɲiŋ banta pak, n maŋ score noo, bari ɲiŋ silaŋ na, ŋa a tandi i la le komeŋ, 2007 niŋ 2023, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saŋo niŋ bankoo, wolu teemoolu janfata ɲoo la baake le. Ali ye miŋ ke n na 2007, ali te a ɲaŋo murundi la n kaŋ naŋ kotenke, n maŋ taa soŋ na wo la. I ye miŋ ke n na, i ye n early goal la 2007, i balanta kar, i maŋ soŋ ka funti, ŋa i play fo maajoo banta, i ye maajoo, i winta, i taata final. Wo le ye a tinna ɲinaŋ saŋo fanaŋ, n fanaŋ ye early goal le, n muruta kotenke ŋa i play, n balanta i ma far, n ko i ye ko, ali te goaloo score noo. Hani kabiriŋ VAR faŋo, miŋ keta VAR ti, video assistant referee, a ye i maakoyi faŋo, a ye penalty dii i la, penalty, poosoo ɲiŋ maŋ soŋ de, poosoo ɲiŋ maŋ soŋ de, poosi yiroo ko hani, ɲiŋ katoo duŋ a maŋ taa duŋ na. Poosi yiroo ye katoo ɲiŋ taa, a ye a funtindi naŋ banta, a ko katoo ɲiŋ a te duŋ na. N baadiŋolu, ka a fo ali ye komeŋ ko, ntolu duŋ, saayiŋ n maŋ ke bankundiŋ ti niŋ i naata katadanfoo la karoo la. Niŋ i naata n na population na karoo la, Gambia mu bankundiŋ ne ti. Bari niŋ i naata footballoo la karoo la, n maŋ ke bankundiŋ ti. Niŋ ali ye a jiibee faŋ n na national team o, kabiriŋ n taata nuŋ Cameroon, n taata Africa Cup of Nations o play, miŋ ye a loŋ ko wo le keta for the first time ti Gambia ye Africa Cup of Nations o taa i ye a play. Bari ali ye a je le n na playerlu ye maa ɲaamiŋ ke wo dulaŋo to. Ali ye a je le niŋ bankoolu miŋ ye kuŋo seyi ɲoo la. Ali ye a je le i ye miŋ ke wo bankoolu la. So, wo ye a tandi le komeŋ Gambia maŋ ke banku ti miŋ ye a loŋ ko bankundiŋ ne mu a ti katadanfoo la karoo la. N na bankoo niita miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa ye kodoo invest in our football. The authorities should invest in our football to develop the football. Ŋa a loŋ ne ko investment o niŋ wo keta n na football o kaŋ, hani AFCON, n na next appearance in AFCON, n be a win na le, ŋa a samba naŋ jaŋ. Bari i ye a loŋ football o buka taa, a buka develop noo niŋ investment o maŋ ke noo football o kaŋ. Wo le ye a tinna a ka koleyaa baake le, banku jamaa le be jee, i be suffer kaŋ ne. So, wo le ye a tinna n na authority, government aniŋ GFF, i ɲinta a make sure la le, i ye invest football o kaŋ, i ye football o taa, i ye a develop ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu niŋ i ye a jiibee, anytime Gambia funtita n taata competition o la, ali ka a je le Gambia ka maa ɲaamiŋ ke niŋ i taata competition o la. Ɲiŋ Africa Cup of Nations miŋ tambita Cameroon, komeŋ n be a fo kaŋ le ɲaamiŋ. Tunisia keta banku le ti miŋ ye a loŋ ko i ye World Cup o play le siiɲaa jamaa jamaa. A maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti, a maŋ ke siiɲaa fula ti. I ye World Cup o play le. Bari kabiriŋ n niŋ i benta ŋa a tandi i la le ko, Tunisia, ntolu maŋ balaŋ ali ye taa World Cup o play de. Bari ntolu fanaŋ ka a tandi ali la le ko, ntolu maŋ naa jaŋ feeyaa la. N ɲapita i kaŋ, ŋa i buutee, Hani itolu fanaŋ, i taata fo i ye penalty soto, i ye so penalty la. Na goalkeeper miŋ keta Baboucarr Gaye ti, a ko hani de, ɲiŋ katoo de, a maŋ taa duŋ na. Wahbi Khazri, miŋ ye a loŋ ko ate mu world class player ti, ate le penalty ɲiŋ taa le, a ye a lost, a maŋ score. Ali ye a je le kabiriŋ n niŋ Guinée Conakry benta, ŋa Guinée muta le, m maŋ a tee la ko luwaa ye a fo ɲaamiŋ. M maŋ a tee la ko katidaŋfoo ye a fo ɲaamiŋ. Kabiriŋ na Musa Barrow ɲolu, na Ablaye Jamano wolu, na Omar Colley wolu, i jiifi jafaata, i fati fatita, i maata Guinée la ko luwaa ye a fo ɲaamiŋ. N niŋ Mali benta. Ali ye a loŋ Mali maŋ banku le ti miŋ ye a loŋ ko banku tooriŋ baa le mu, niŋ i naata katidaŋfoo la karoo la. Bari kabiriŋ n niŋ Mali fanaŋ benta, n senta ɲoo la, niŋ i senta ɲoo la, i ye so penalty la ɲaa wo ɲaa, wo maŋ a tinna i ye ntolu buutee. I ye penalty score le, bari wo maŋ a tinna i ye m buutee. So ka a tandi ali la ko, ntolu la bankoo mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko, it's a footballing nation. Niŋ i naata Gambia la karoo la, population wise, n dooyaata le. Bari niŋ i naata football la karoo la, m maŋ ke bankundiŋ ti anymore in football. M maŋ ke bankundiŋ ti anymore in football. Because n taata competition wo competition na, n ka n too tu jee le. M buka n too tu jee too jawoo de, bari n ka n too tu jee too kendoolu la. Wo le ye a tinna, n ka a fo ko investment o ɲinta ke la n na footballoo kono le. Grassroot footballoo ɲinta ka invest le. Fiiloolu ɲinta ka dookuu le. Stadiumoo ɲinta ka dookuu le. I si a je Gambianoolu ye, i la Gambian diŋolu, i ye tara siiriŋ, i ɲaa be i la Gambianoolu la, i la professional playerlu, i be footballoo play la, i be support la. Miŋ ye a tinna n ka ali faŋ, comme Gambia mu footballing nation. A maŋ ke dammaa comme n na participate, n na performance miŋ ye a loŋ ko n ka a soto AFCON walla any competition, n taata jee. A maŋ ke wo ti. Bari niŋ ali ye a jiibee, anytime niŋ Gambia ye maajoo soto stadium o to, Independence Stadium o ka ke dulaa le ti daamiŋ to i ye a loŋ ko a ka faa le tep, tep. So wo ye a tandi le comme Gambianoolu lafita footballoo la le, Gambianoolu ye footballoo taa le, i ye a kanu. Footballoo maŋ ke just a mere sport ti in Gambian history. Footballoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a be Gambianoolu yeloo le kono. Gambianoolu ye footballoo kanu baake le. Wo le ye a tinna footballoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be n too bondi kaŋ waati wo waati. N taata daa wo daa, n too ka bondi jee le. N taata daa wo daa, duniyaa ka a loŋ ne tooɲaa be diyaariŋ Ala ye, Gambia, ɲiŋ bankoo, katidaŋfolaalu be jee le. Ali ye a je le Adama Bojang, ɲiŋ Africa Cup of Nations miŋ tambita teŋ, Africa Cup of Nations faŋo maŋ baŋ, ŋa a je tiimoo miŋ be ko Tottenham, tiimoo miŋ be ko Nottingham Forest, niŋ ali maŋ a loŋ jumaa le Nottingham Forest. Nottingham Forest keta team le ti miŋ ye a loŋ ko Champions League o, Chelsea ye miŋ win, Manchester United ye miŋ win, Real Madrid ye miŋ win, Nottingham Forest ye a win ne. So Nottingham Forest maŋ ke tiimundiŋ ti, Tottenham maŋ ke tiimundiŋ ti. Wolu bee ye a start ka a nooma, i ko i lafita ka a samba le. Muŋ ne ye wo saabu? Because a ye katadanfoo ɲiimaa miŋ ke Egypt bankoo kono. N baadiŋolu, n fele ali ye Abuko saayiŋ saayiŋ teŋ, n be n kuŋo tiliŋ kaŋ le, n bi taa kaŋ, n bota ali ye nuŋ Lamin Saatee le kono, ali ɲaa ye a je moolu be siiriŋ jee, moolu be looriŋ, i be playerlu, i be wuuru la playerlu ma, i be support la. Oh my God. N baadiŋolu, n be ali ye Abuko saatee le kono, n be funti kaŋ Abuko le, puru ka taa, ka a fo ali ye ko, n te ali update noo la every time, ka a fo ali ye n be ɲiŋ dulaa kaari le, kaatu nte keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ kombo loŋ baake. Bari, niŋ n futata dulaa daa miŋ to le ko ŋa jee suutee le, n be a fo la ali ye ne comme, n futata wo dulaa kaari le. Saayiŋ saayiŋ teŋ, i ko n be taboo le koto, n bi taa kaŋ. N be taboo le koto, n be ɲiŋ temboo miŋ na. Ali ye a je le, moolu be looriŋ siloo kaŋ. I be a fo la Scorpy, Scorpy. Niŋ ali ye a moyi Scorpy, wo le buntaloo. Buntaloo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dooyaata jawu kele. Bari niŋ buntaloo ye i buŋ, i ka a miira niŋ kini kesoo wo le dunta i baloo kono. Wo le ye a tinna niŋ ntolu taata tournament wo tournament to, n ka masiiboo boyi jee, masiiboo miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee ka a fo. Ali ɲaa ye a je le, ŋa tournamentolu miŋ bee play, n buka taa jee n bulu kenseŋ. N buka taa jee n bulu kenseŋ, n buka bo naŋ jee n bulu kenseŋ. N ka a yitandi duniyaa bee la le komeŋ, tooɲaa, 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 ntolu pareeta le. Tooɲaa, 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 ntolu pareeta le. Bari n be appeal ke la, minnu ye a loŋ ko wolu le be maraliŋ n na kantadanfoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ n na mansakundaa, i ye kodoo bondi, kodoo bondi, i ye a invest in our football, i ye kodoo bondi, i ye a invest in our athletics, i ye kodoo bondi, i ye a invest in every aspect of sport. Volleyball, beach volleyball, basketball, i ye kodoo bondi, i ye a invest. Talents be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ŋa dindiŋolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka ɲiŋ bankoo too samba duniyaa daa wo daa, itolu be sport miŋ play kaŋ. A basketball ti, a volleyball ti, a football ti, a athletics ti. Kaatu n ɲaa ye a je le. Jeneba start Africa jaŋ ne. A ye miŋ ne ke jee, a maŋ moo kumpa, moo bee ɲaa ye a je le. N na beach volleyball teamoo, i ye miŋ ke duniyaa kono, moo bee ɲaa ye a je le. Hani ɲiŋ last Commonwealth Games miŋ tambita faŋ, Great Britain ne i buutee, minnu ye a loŋ ko it's not a surprise to everybody, because itolu, they are the host nation, and then they are ranked higher than us. Bari n be miŋ fo la moolu ye, wo le ɲiŋ ti ko, minnu ye a loŋ ko i be maraliŋ n na footballoo la, ali kodoo spend footballoo kunto, ali ye footballoo taa, ali ye a develop, ali ye paakoolu ke jaŋ. I si a je next Africa Cup of Nations, fo under 17 lem, under 20 lem baŋ, fo national team, at least n fanaŋ ye a host ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Because niŋ i ye a jiibee, every time, every time ntolu ka taa, nte labanta a remember la Gambia ye tournamentoo miŋ host ɲiŋ bankoo kaŋ. That was in 2007, I think, or 2008, 2005. Miŋ keta Modou Ceesay ɲolu la jamaanoo la. Wala under 17. Kabiriŋ a bota le nte maŋ a kalamuta, Gambia ye Africa Cup of Nations wala ɲiŋ football tournamentoo ka a host naŋ jaŋ. Because muŋ ne keta, football dulaa te n buloo kono, n maŋ stadiumoolu soto, n maŋ paakoolu soto pour ka tournamentolu host. So n na authority minnu ye a loŋ ko i be maraliŋ n na footballoo la, n be a fo la ali ye ko ali kodoo spend footballoo kunto, ali kodoo spend Gambian sportsolu kunto, pour n na bankoo a ye develop sport la karoo la. Gambia bankoo, niŋ i ye a jiibee saayiŋ tenteŋ tenteŋ, a be ɲaaboo daa le to. Niŋ n ko a be ɲaaboo daa le to, moolu minnu taata fo African Cup of Nations la finaloo to, i ye finaloo play, i maŋ a win noo. Wo naata wolu ye a jiibee, i ye wolu la bankoo kaŋ bee jiibee, i ye stade kiliŋ tara jee. Wo mu bankoo ɲiŋ na taa koomoo le ti. Bankoo ɲiŋ ɲanta ka a tara i ye stadeolu loo, stade jamaa, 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 jamaa. Pour n ka finti ɲaamiŋ bankoolu kaŋ, i fanaŋ si naa ka naa n fanaŋ na bankoo kaŋ, ka a tandi i la komi ko n fanaŋ mu football laa le ti, n fanaŋ ŋa football noo le, aduŋ n fanaŋ si kopoo taa noo n na bankoo kaŋ. So, komi niŋ Gambia, komi koditiyolu faŋo, komi i ye a loŋ feŋo bee government buka a ke noo. Bari niŋ koditiyolu miŋ ye a loŋ ko i bi jee, miŋ ye a loŋ ko kodoo be i bulu, i la kodoo miŋ ye a loŋ ko i si a dundi noo footballoo kono. Landiŋ footballoo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko komi ko moolu ka a fo le komi ɲiŋ koditi. Footballoo miŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a je le saayiŋ moolu be millioŋolu le win kaŋ footballoo to. Million, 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 million. Wo millioŋolu ɲiŋ, i ye wo taa i ye a murundi i ye a naatindi n na moolu fanaŋ kaŋ. I ye a murundi n na moolu kaŋ, i be a je la stadeolu ɲiŋ. Bari komi i ye taa ɲiŋ dulaa jaaroo to ka siwo dulaa jaaroo kaŋ, wo dulaa jaaroo kaŋ doroŋ kabiriŋ saŋ jumaa ntolu wo stadeolu. Lani ite wuluuta le i ye wo stadeo tara jee. Nte wuluuta le ŋa wo stadeo tara jee. Wo stadeo jumaa le faŋo ye a loo, a fo n ye baŋ. Jumaa le faŋo ye wo stadeo loo, wo le keta Ibrahima Sanyang ti, Gambia Talents Promotion, a fanaŋ be diyaamu kaŋ ne pour footballoo ye develop ɲiŋ bankoo kaŋ, n si footballoo develop ɲaamiŋ. Yes, tooɲaa le mu, niŋ success sotota, n ka a je le, moo bee ka credit taa le, ko success miŋ keta, itolu le ye a siinaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N ɲaa ye a je le, ŋa wo je le, credit faŋo miŋ ka dii playersolu la, a ka ke domandiŋ ne ti. Woto, niŋ footballoo developta ɲiŋ bankoo kaŋ, wo timeoo fanaŋ si a tinna noo le, i fanaŋ ye credit taa miŋ ye a loŋ ko a warata baake le. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ n be temboo miŋ to, playerlu ye performance wo performance ke le tournamentoo to, n ɲanta credit dii la playersolu la le komi itolu le ye wo ke. Because niŋ i ye a jiibee, n maŋ football park soto, n maŋ stadiumoo faŋo soto. Ka a fo ali ye komeŋ, niŋ journalistoo doo be kacaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ko n ɲe ko landiŋ, i ko ali la bankoo kaŋ maŋ stadiumoo soto. Bari i ye a miira ali maŋ stadiumoo soto miŋ ye a loŋ ko ali be a maabo kaŋ moolu la le. Because ali la playerlu buka play komeŋ i bota banku le to daamiŋ to i ye a loŋ ko stadiumoo faŋo te i bulu pour ka maajoo play. N ko a ye ko anduŋ ntolu maŋ stadiumoo soto de. N ko a ye n na football laalu, wo ye a tandi le komeŋ ntolu talent is, you know, is plenty in my country. N ko a ye wo le ye a tinna, ka a fo ali ye ko a kummaayaata pour investmentoo ye ke n na sport to. A kummaayaata pour investmentoo ye ke n na sports to, a kummaayaata pour investment o ye ke n na katadanfoo la. Ali ye a je le moolu be looriŋ sila daa la, i naata ka playerlu welcome. Traffic-o jamta, traffic-o be daamiŋ to a be blockriŋ ne, moolu fintita naŋ banta. I naata pour ka playerlu taa pour ka i benduŋ. Latrikunda saayiŋ saayiŋ de, comme m be Latrikunda le, m be Latrikunda le, m be ɲiŋ temboo miŋ na. Bari Buuba Zone na maafaŋo la m be kuŋo tiliŋ kaŋ wo le to, m bi taa kaŋ jee, moolu be funti kaŋ banta, i be playerlu welcome kaŋ, i be a fo la i ko ali niŋ baara, ali jaaraama, jërëjëf, amity kati, i be wo fo kaŋ playersolu ye. Wo ye a tandi le comme Gambianolu kontaanita le ɲiŋ playerlu ye maaɲaa miŋ ke Egypt bankoo kaŋ jee. Kaatu niŋ ali ye a jiibee, Egypt mu banku baa le ti niŋ i naata football la karoo la. Bari Egypt keta banku le ti miŋ ye a loŋ ko itolu maŋ match gaɲi. Egypt miŋ ye a loŋ ko itolu le faŋo ye tournament host, itolu maŋ match gaɲi. I ye buutee la matcholu bee la i siita. Hani i maŋ qualify noo ka taa World Cup o la. Bari ntolu la ɲiŋ under 20 fele, itolu qualify ta le pour ka taa World Cup o play. Bari itolu, miŋ ye a loŋ ko sporting nation le mu ti, itolu maŋ qualify ka taa play. Anduŋ ŋa a je le, Morocco maŋ naa ɲiŋ tournament o to ɲaa wo ɲaa. Bari Morocco mu banku baa le ti. Ali ye a je le Morocco ye miŋ ke ɲiŋ last World Cup o. Morocco niŋ i naata i la football la karoo la, i warabaata nti le, i semboo warabaata nti le. Ali ye a je le Morocco la under 23, i ɲapita na Gambia la national team o kaŋ jaŋ ne. I ye i buutee, i maata i la ko luwaa ye a fo ɲaamiŋ. Bari Morocco maŋ qualify noo ka taa ɲiŋ tournament o faŋo play, sako ka qualify ka taa FIFA World Cup o play. Bari Gambia keta banku le ti miŋ ye a loŋ ko n qualify ta ka taa ɲiŋ tournament o play, n muruta kotenke, n maŋ daŋ wo to de, n qualify ta kotenke pour ka taa FIFA World Cup o play Indonesia. Miŋ keta kari fula ɲaato doroŋ, kari fula ɲaato domandiŋ doroŋ, n be tara Indonesia, ka taa ɲiŋ dindiŋolu la maaɲaa jiibee jee. Niŋ miŋ keta Gambia la coach ti, miŋ keta Abdoulaye Bojang ti, niŋ a ye kacaa soto airport o kono jee. Abdoulaye Bojang ye miŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko, a ko, "The discipline of my team, the discipline of my players." Wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye part play le baa baake ka taa i la development o la, i la performance la, i la success la in Egypt. So, wo ye a tandi le komeŋ ko, ntolu na playerlu miŋ ye a loŋ ko ŋa i soto jaŋ, n si jikoo soto noo le komeŋ, hani a tara niŋ i taata ɲiŋ World Cup o la, Brazil wolu maŋ nte dewu. Because Brazil, wolu mu n na banduku feelu le ti. Because niŋ i la beŋ foloo, ŋa i buutee le kataɲaadaa 3 aniŋ 1. So, Brazil, hani ye ntolu niŋ wolu ka pool kiliŋ na, a maŋ nte dewu. Because ŋa a loŋ ne ko n be i buutee la le. Ŋa a loŋ ne i ye playerlu soto le, itolu le mu South America la champion olu ti, bari wo te a tinna la ntolu maŋ i buutee. Ntolu semboo warabaata wolu ti. Uruguay naa naŋ, n be i buutee la le. Indonesia, n maŋ sila ali la, ŋa ali noo le. So, ka a fo ali ye komeŋ, ɲiŋ football laalu, ɲiŋ dindiŋolu, i ɲinta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko ka i support, ka financial support dii ɲiŋ player la, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko it will boost their morals. It will boost their morals. Ka taa ɲiŋ tournament o miŋ ye a loŋ ko i bi taa kaŋ wo le miŋ keta FIFA World Cup o ti, Indonesia. So, n be a fo la, Gambia Football Federation, Gambia government, ali kodoo dii, ali bonusoo dii ɲiŋ player la, miŋ be ke la bonus kendoo ti, miŋ be a tinna la ko player te tara siiriŋ, i ye i miira saama n be daasaamoo bondi la muntolu, saama n be kontoŋo bondi la muntolu, saama n be siimaŋo bondi la muntolu. Bari niŋ ali ye kodoo dii ɲiŋ player la, kodoo miŋ ye a loŋ ko a si sustain noo, wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be concentrate la football o kaŋ ne. I be concentrate la training kaŋ ne. I be concentrate la World Cup o miŋ ye a loŋ ko i ɲinta ka taa play in May, wo be a tinna la komeŋ, niŋ i taata jee, i te sila la team la, because i be a fo la ko kabiriŋ n bota Egypt, i ye kodi kendoo le dii moolu la, a tinna la n buka sii ŋa m miira n na domori ɲaa la, n buka sii ŋa m miira n na baluu ɲaa la. So, niŋ n winta jaŋ fanaŋ, ŋa kuu kata jaŋ fanaŋ, n maŋ taa ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ n taata n bulu kenseŋo le be sii la jee. So, a be kummaayaa la baake le pour kodoo ye dii ɲiŋ player la, kodoo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ player sustain na le, kodoo miŋ ye a loŋ ko a be a tinna la ɲiŋ player ye focus in on their games, so that, you know, i si train hard, they work hard towards the FIFA World Cup in Indonesia. So, wo le ye a tinna every time moolu be kumboo la doroŋ, ali invest in Gambian football, invest in Gambian football. N baadiŋolu, ka a fo ali ye ko. Waaye ñu ngi kontaan, ñu ngi kontaan, ñu ngi kontaan, ñu ngi. N baadiŋolu, wo le keta fansolu ti minnu ye a loŋ ko ŋa i tara sila daa la jaŋ, i be wuuri la, i be football laalu support la. Ali ye a je le ɲiŋ doolu, wolu ye i la denikoolu wuuri la faŋ, i be taama ke siŋo la. Ahankeñ, ahankeñ. Baax na, baax na. Baax na, baax na, baax na, baax na. But they are satisfied with the outcome of the boys, despite not winning the tournament as expected. But they have carried two things back home. That is to gain a qualification to World Cup in Indonesia. And of course, to come back with medal. And it is for the first time in Gambian history, under 20 ye a ke. Kabla fana la ni fana ka baŋ saka tulo. I be Senegal ye ko ɲaa wo ɲaa. Wala fana sila kaŋ, kana ka jiyaŋo ke. Stevenson na kabi airport, wala fana ka bulo maa. Bulo bi wa, ka bulo wa wa. Ba ko ala ba. Baadiŋolu, hani kabi ka continue le ali ye celebration o miŋ ye a loŋ ko wo le be jaŋ, ali ɲaa ye a je le fondinkee fula. I be taama kaŋ, i be bori kaŋ siŋo la. Itolu kay moom, i maŋ bula motoo la. I be bori kaŋ doroŋ, i be bori kaŋ doroŋ, i jiibee be tarariŋ ɲaamiŋ fo be sinandiŋ. Haa, ɲiŋ fondinkelu le be sawaririŋ. Ali ye a je le i jiita motoo kono ɲaamiŋ. Saayiŋ m be daamiŋ to, comme ŋa a fo ali ye nuŋ ɲaamiŋ, n ko ali ye ko m be n kuŋo duŋ kaŋ Westfield ɲaamiŋ, moo be siyaa la wo le ɲaama. Ali ye a je le moolu jiita naŋ motoo faŋ kono le faŋ. Ŋa doolu tara ɲaato jaŋ, i naata ka motoo benduŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ motoo faŋo be ɲoŋ konkoroŋ taamoolu la. Because a te bori noo la, moolu be football laalu wave la doroŋ, i be support la, i be flagoolu, Gambian flagoo, i be a wave la doroŋ. Comme last time nuŋ, m be miŋ fo kaŋ, Gambia is a country divided by politics, united by football. Wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata le. Niŋ Gambia be play kaŋ, i buka a loŋ jumaa le be NPP, i buka a loŋ jumaa le be UDP, i buka a loŋ jumaa le be NRP, i buka a loŋ fo jumaa le opposition walla jumaa le mu ruling party ti. Miŋ ne be ka je Gambian flagoo. Ɲaa ye opposition le je le, ɲaa ye ruling party la moolu je le. Minnu ye a loŋ ko i niŋ be, i naata ɲiŋ playerlu benduŋ airport o kono. Ɲaa ye Sidi Njie je le faŋ, a be playerlu hug kaŋ, a be buloo dii ke la airport o kono. Bari ɲaa ye ɲaawuri koomaa je le, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu UDP ka baalu ti, ŋa a je a fanaŋ be jee, a naata ka playerlu benduŋ. Ɲaa ye moolu je minnu ye a loŋ ko faŋ, moo jamaa le mu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ tara ɲiŋ government, doolu be jee minnu ye a loŋ ko i be government ne, i naata ka ɲiŋ playerlu benduŋ. Wo le ye a tinna ko Gambia is a country divided by politics, united by football. Wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata baake le. Niŋ i ye a jiibee bii, flagoo fula ka tii jaŋ, Gambia la flagoo dammaa le mu. M maŋ UDP la flag je jaŋ, m maŋ NPP la flag je jaŋ, m maŋ PDOIS la flag je jaŋ. Gambian flag dammaa le be tii kaŋ jaŋ bii. So wo ye a tinna le comme football o keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ɲinta ka empower baake ɲiŋ bankoo faŋ kaŋ ne, puru unity ye sabati. Kaatu politikoo keta feŋ ne ti, niŋ ali ka forumolu lamoyi, ali ka a moyi le politicienolu be kumakaŋolu fayi la ɲoo kaŋ. Bari footballoo maŋ ke wo ti. Woto footballoo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲinta le a ye empower baake ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. This is just absolutely Sanya, put the final, Sanya. Put the final, Sanya, record that, put the final. Fans are coming out in numbers. No, tala. Gambia ŋo jela, ŋo jela. Yangu. Gambia nañ bulu je ko, bulu je ko. Gambia 200. Best Gambia, best 200. 200, Timbo, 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 stop. Woy Gambia. Ntele, Timbo, ñu door ay 2-0. Bala, Bayern, mo je, xanaa mo je. Mala Simba moo ko jur, Mala Simba moo ko jur. Mo wax tey jàmbaar la. Xale yi, ko ñaanal. Jëm kanam, ko ñaanal rek. Jëm kanam, boy. Tala, jàmbaar la. Dama wax tey ko. Jàmbaar la. A lot of players, to talk to a lot more of our people. Just amazing here. We'll try and talk to him as well. bu laa jël beneen yoon. N ka a je ko driver, m be beŋo miŋ to, i te bori baa ke noo la. Driver fo i ye taama ko ɲoŋ konkonoŋolu ka taama ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna driver ye a siŋo talaa saayiŋ. N jikita ko a te a siŋo lafaa la kotenke. N jikita wo la baake. Ŋa a loŋ ne ko, niŋ n futata Football House, n be katoo ke la le, niŋ player doolu ye diyaamu, n be katoo fanaŋ ke la le, niŋ fansolu doolu ye diyaamu, miŋ be dendiŋ ɲiŋ player la kuwo la. I la ɲiŋ performance miŋ i ye miŋ ke Egypt bankoo kaŋ. Ali ɲaa ye a je le kabiriŋ tournament starta luŋo miŋ na. Maata tiimoolu la. Tiimoolu miŋ ye a loŋ ko moo jamaa ye a miira ko i be buutee la le. Miŋ keta Tunisia ti. Maata i la le ko luwaa ye a fo ɲaamiŋ. Wo bota jee, duniyaa ye Zambia aniŋ Gambia, duniyaa ye i la difference loŋ ne. I ye a loŋ ne ko Zambia a starta Z le la, Gambia a starta G le la. Wo luŋo a seneyaata baake. Kaatuŋ kabiriŋ niŋ Zambia janjunta maata i la le fo labaŋo, duniyaa faŋo ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, Gambia niŋ Zambia, i maŋ ke kiliŋ ti. Wo bota jee tuma la miŋ na, n taata niŋ na miŋ keta South Sudan ti, niŋ South Sudan maata ɲoo la. Ŋa a tandi South Sudan na komeŋ, ɲiŋ maŋ ke basketball ti de. Ɲiŋ mu footballoo le ti. Maata i la komeŋ luwaa ye a fo ɲaamiŋ. Ŋa i busa ka taa daaɲaa 5 aniŋ hani feŋ. Wo ye a tandi le komeŋ ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ dindiŋolu keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko, i ye masiibe baa le boyi Egypt bankoo kaŋ. I ye tiɲaari baa le ke Egypt bankoo kaŋ. Kaatu tiimoo doolu be jee ŋa a loŋ ne hani saayiŋ wolu maŋ recover. Niŋ ŋa a tara ŋa wolu binoo kati la paraw, binoo maŋ soro noo hani kabii. Because maata i la le komeŋ footballoo la luwaa ye a fo ɲaamiŋ. N fele saayiŋ saayiŋ teŋ, n be IEC la office maafaŋolu la, IEC la office miŋ ye a loŋ ko a be KMC le. Gambia Mali, Gambia Mali, bu team bi demul rek du baax. Maa la wóolu garaaw, Gambia wóolu. Ala, gëmuloo loolu, gëmuloo loolu. Yàlla may ñu ndam rek, inshallah. Waaw, loolu mooy ñaan Yàlla ñu demaat ñu winaat beneen coupe, ñu win Sénégal. Loolu mooy ñaan, waaw. Waaw, xam nga bii moom, bii mooy foofu. We need Bayano in this World Cup. interview, a interview. It's fine. It's okay. Assistant Secretary General. dookoo la, hey, a be dookoo la. A be dookoo la, hey. We are gathered here today to welcome the young Scorpions of the Gambia, who finished runners-up in the just concluded African Youth Championship, the African Cup of Nations in Egypt. Many records have been broken, many, many firsts. The first ever hat-trick for any Gambian player at a FIFA or CAF finals. I mean, the first team to go all the way to the finals without conceding a goals, and many, many others. We are welcoming you all here to the Gambia, but my role is just to introduce the high table and then the various speakers. To my right is the second vice president of the Gambia Football Federation, Mr. Ibu Faye. Next to him is the Honorable Minister of Youth and Sport, the Honorable Bakary Y. Badjie. Next to him is the first vice president of the Gambia Football Federation and also the head of the delegation to the AFCONs, Mr. Bakary K. Jammeh. And then you have next to him Marcel Mendy, the executive director of the National Sports Council. And next to Marcel is Abdoulie Bojang, the head coach of the under 20. So without much ado, I will ask the second vice president to welcome you all to the Gambia on behalf of the president of the GFF. Welcome, everybody. We want to welcome the head coach, Abdoulie Bojang, and your technical staff, the administrative staff, headed by Mr. Pa Suwareh Faye, and the players. We welcome you all back home. You have made us proud. We are very proud of you. You have set records, and our football is moving. We now close this chapter from today, and tomorrow we start another chapter, which is the World Cup. And we are confident that you will do much better at that world stage. We will give you all the support you need, both the Gambia Football Federation and the government. We are here for you anytime, anywhere. Thank you very much. Thank you, second VP. The next speaker is the head of delegation and first vice president of the Gambia Football Federation, Bakary K. Jammeh. Get up and do something, man. Ana Sen? No, ana captain la. So, ma dem, ma continuer. Honorable Minister for Youth and Sports, our lucky minister, Honorable Bakary Y. Badjie, the Executive Director of the National Sports Council, our boss, Marcel Mendy, my colleague, the Second Vice President, Executive Committee members here present, senior members of staff here present, members of the football family. Mr. Pa Suwareh Faye, our team manager, Lai Bojang, the head coach, Ebrima Sen, the captain, and all players here present. Honorable Minister, we are back from Cairo, and you can see our team is wearing the silver medal that we won with pride. It's a great honor for me personally to lead a Gambian team to this competition. The team arrived, as you know, earlier for a training camp, and before the competition started in earnest. Before we left, Honorable Minister, under the direction of the Executive Director of the National Sports Council, we sat down and planned to organize our Gambia's participation at the AFCON U20 2022 with a number of objectives. We set ourselves a number of tasks. One is to go to the World Cup. I will say why later. Second was to finish better than our previous outings. Third also was to really show Gambianness when we go to the AFCON. We achieved all those ones, thanks to these brilliant young men over here. Certainly, we also wanted to bring the cup here. But the objective of the Gambia Football Federation and the National Sports Council, and by extension, your ministry, was to give every person in this team the opportunity to showcase themselves to Africa. and by extension to the world. We were the team of the people of Egypt. Not so, guys? When we lost at the final, it looks that Egypt lost as well. From the Africana Hotel in Alexandria to the Guard Hotel, there was only one word. We have never seen a team as disciplined, as focused, as committed as this team. This is the Gambian way. This is the new Gambia. And this team, under Lai Bojang George, Dr. Ebou Sane, and everybody else who were on the coaching staff, Omar, they remained as one. We had no problem at all. Not so, guys? In terms of discipline, in terms of punctuality, we had encountered no problem. We did what we can do. Unfortunately, we wanted to bring you the cup, but we couldn't bring you the cup. It happened at the night. Maybe Lai will talk about that. But that day, for the people of the Gambia to know, was that this team wanted to bring the cup actually home, but it didn't happen. But like, as my colleague said, now our focus is the World Cup. I have never, not for once, that anyone in the delegation come to me with a problem. It was all handled, if there was any, I hardly do any, at the level of the head coach and the team manager. And I think the future of football, the future of the youths of our country is bright today than before. On that note, Honorable Minister, we've been on this journey for more than 24 hours now. We would like to thank you immensely, and by extension, His Excellency, the President of the Republic, President Adama Barrow, for first creating the conducive environment for everybody to do what you're supposed to do. And again, I think it is no secret that for the first time, under your leadership, the ministry have also contributed to the financing of this trip, with a promise that you're gonna do even more. No, I am putting that there. Very welcome. We thank you for that. Thank you very much. Thank you, Babs. Next speaker is the head coach. Thank you. Abdoulie Bojang. Thank you, boss. Honorable Minister Bakary Y Badjie, Marcel Mendy, the first and second Vice President of the Gambia Football Federation. This is one of the joyous moments I have since I started playing football. I'm very much pleased with the welcoming, knowing that Gambia means a lot to the Gambians. I mean, we are thankful to the government and the Gambia Football Federation, with the entire Gambian population at large. This is the under 20 national team. First of all, we focus on the development, which is key when it comes to grassroots and youth football. And going into this competition, we had a target, that is to qualify to the World Cup, which we achieved. After achieving that, knowing that we could clinch the title, we fought tooth and nail to make sure that we at least present something to the Gambian people. But unfortunately, we were unable to win the trophy. But there are a lot of positives in this team. Every game that we played, we won the man of the match. We have an objective that we want to move the Gambian football to another level. And definitely, we've achieved that. The only unfortunate thing is for us not to present the trophy to the Gambian people. We are very thankful to the minister, the government, the Gambia Football Federation, and the whole Gambia at large. We still need your support. As the second vice president said, we now shift our attention to the World Cup. We want to do even better than the one we did at the AFCON quali. I thank you all. Just want to extend our warm greetings to the Executive Director of the Sport Council, the First Vice President, Mr. Jammeh, and the Second Vice President, Mr. Faye, and to the coach, Mr. Lai Bojang, the team manager, Mr. Faye, and goalkeeper trainer, George Lover, and everyone else, Mr. Kamara Babukar, Mr. Kemo of the Football Federation, and to the captain of the team, Mr. Sane, and by extension, you know, all of you that are part of the team and everyone else that is here. You know, I know everybody's tired, so I'm going to definitely make this one extremely brief. The most important thing is to extend the appreciation and thanks of the president and the entire executive, and by extension, the entire Gambian population to you, the under 20 team, and your coach, and the technical team that did us all proud in the past close to 2 weeks in Alexandria and in Cairo. The task was a difficult one. We know when we met at the FIFA Goal Project and we handed over the flag, what we said is we want you people to bring the trophy. And yes, there were promises that you're going to do your best to bring the trophy. But of course, that was a challenge. But it doesn't mean that it has to happen. The wish of every Gambian, the wish of you, the players, was to have brought the trophy. But even reaching the final and coming home with a silver medal itself is a huge achievement. And we must congratulate you and thank you for that. Like everyone else said, we've done our under 20 in the WAFU at the continental level, but the highest we have gone is a semi-finalist and then win the bronze. So there is a huge improvement moving from the bronze to the silver. And of course, we are also going against a country that has gone to the final three times, and that was the fourth time before they could win it. So we are hoping that Gambia will also follow the footsteps of this. The first time we've reached the semi-final, I mean the final, the next moment we're certain that Gambia will be victorious and will bring home the trophy. Like Mr. Bojang said, that's how football is. Wish to the players alone, and that's sometimes you look at people and you know the comments and all that, but the one who is in the pitch playing is the one who is hungrier, the one who wants to win more than the spectator or more than any other person. Because if it happens, it's a history that is broken, and it's going to remain in the history books that is this under 20 that brought the trophy. But we are grateful and do not underestimate what you have done. It is the highest achievement of our football to reach the final and bring silver home at all categories across. So, well, except for the under 17, of course, that won before. So we just want to say thank you very much, guys. Thank you very much for all the work you have done. And we hope that Gambia will remember you for the rest of time. And everybody says the next target now is to prepare for May as you all go to Indonesia for the World Cup. And we believe that with the talent, the determination, the focus that we've seen in the players, and the teamwork and the leadership that we've seen in the coach and the team manager and everyone else, we believe that Gambia will once again be raising its flag out there in Indonesia for the whole world to know that small as we are, we are indeed a footballing nation now. So on a final note, I just want to apologize to you people. I made a promise when we met at the FIFA Goal Project, you guys remember? I said if you reach the final, I was going to come. And somebody said, no, the semi-final. And I said, no, the final. Unfortunately, you people did your part, you reached the final, but I couldn't come because of some other exigency of work around here that I was not able to leave to come. But I followed every bit of the match, and I hope that in the future we'll be able to meet you in your final you know, when you get there. So on that note, thank you guys. I just want to extend a message from the president. We would definitely be organizing a meeting with him very soon these days. And, you know, we will tell you what exactly the government has to offer to the players, to all of you, actually, to everyone that was part of the team. But that is for him to say, not me, and we will organize that. Once again, thank you, and you guys have a safe trip back home. Thank you. Thank you.